Jotono khulumkha. Ang tini kok kaisa sanani muchungo. Chwng 2021, 2023 kwbangma borokno chwng vote riwi, kosto khaiwi, porishrom khaiwi chwng onek borokno chwng jitiri hoka. 10 nong Kulai Champawar, 47 Ambasa, o constituency o chwng birat porishrom khaiwi, kosto khaiwi, lengmano lengya khaiwi, chwng birat porishrom khaiwi, chwng borokno kwplai khai hoka. Kintu tini nukha je kwbangma borok kaisa kainwi kwbangma ya, kaisa kainwi borok leader wngwi chini borokno doka ri tongo, gaddari khai tongo Tiprasa bai. Kintu chwng obono sotorko khaina nai tongo, norok oroni kwtwi thandi, yakhai ba norok violence wngpha mano, kono thik kwrwi abo. Chini borok rok aino tabuk khepejak Tiprasa rok. Nongni poti chini kuno biswas hinsi kwrwi kha. Chwng chini thwino twi swnamwi porjonto borokni logi chwng himkha. Kintu o borok rok sotorko tongthung, omo hai wngkha khe chwng Tiprasa rok, je Tipra dopha rok, kebo norokno khoma khaiglak, norok uroni kwtwi thana wngthung, kwtwi ya hai jodi kwtwi yano hwnkha hwnkhe, norok gerao phano khaiwi mano, norokno chwng gerao phano khai mano, kintu chwng swkang bari sai rio, kintu olo chwngno dosa ta paidi, amswk sawino ang ani kokno mwthakka, haino hai ang saphiro sabdan uroni kwtwi thandi, Ambasani kwtwi thandi, 47 Ambasani kwtwi thana nangnai. Yakhai, amo hai gaddari rokno chwng naimaya. Dopha bai gaddari khainai rokno chwng phiyok glak tai. Jodi khana sonini bising jodi kwtwi ya hwnkhe, chwng gerao khainai, aboni dai norok wngnai. Aswkno hambai, khulumkha jotono.